Swtwi kuphurwi da buna hwnkhe bono? Pura ekdom khikhar rwnai, ekdom loi sai rinai bono tai abo hai wngya jat khai. Pura khi swtwi pura kuphurwi rwnai na? Manjak khe? Rwnai. Tini hor thanaio ani nukani bike kwmai thangmani. Aswk kosto khlaiwi ani bwsa samungrok khlaina nango hinwi nai loan nai, chini SHG o loan nai pai rwmani ang loan nawi. Tabuk o instrument bo painani wngkha, tini hor thani khe kwmai bo thangkha. Obo sabjani khoka, sabjani tangkha, sikla da wngkha, bura da wngkha, jara khongnairok. Norok hamwi ta manthang. Ani dukhuni, ani kostoni manwino norok khogwi talangmani. Jara mannairok. Norok hamwi ta tongthong, sikla hwnkhe ba bwrwi siniya wngya thwijak bai thang, guardian rok jara sikokni guardian tongnairok. Norok bo chetona khaidi, ani bwsa hai hai jaga lama tongo, omtwi sikogo hapjak tongo, norok saimaya da jara guardian rok, norok khata twidi manjak khwla borok kwthangwi da hakor phobjak, leptino da dajak, borok khaijak abo sai mangla, jara khoknairok, norok kiriwi lachiwi jodi soi bujaknani kiriwi lachiwi tongkha khe norok ani nokhla bwswkango ani dugan tongo, lama tongo, sorogo tini horni bisingno phano rwphainani wngthung. Ya manjakha hwnkhe bwta bwtharjak tamo wng abola chwng saimaya, ulo hamya ta hwnbai da jara aboni sikok mangkhoni buma bupha guardian rok norok bo chetona khaidi bwsa bwtwi no hai wng tongmani. Tamo wngkhe chetona kwrwi hai khe sarogwi tonbai, joto mal mata joto kwmai tongbaio, jotoni sagono jotoni nukhungono kwmai tongbaio, jotono dukhuni obo. Aswk kosto khlai ang loan nai pai rwmani ani bwsano, ani loan bo subaiya ko, cycle bo subaiya ko, tabo subainani lamao thang tongo, tabo ani nijini cycle wngna tongma se tabo wngya kwmai se thangkha, ang mada mano maya abono ani dukho. Khapangni takhuk tei bukhuk chong, chwng haino hai Nokbar News mangpilini bwkhaktwi update tubui ma phaiyoka, belai kheno uanama singcha. Thai wngkha obo Radhacharan, Belbari RD block bai khe khopjak Radhacharan kami, hai khe ba Rasen Thakur bo hwnjago. O kami wngkha yang Champaknagar, hai khe ba Moharam Sodar, Kasidas phaikha hwnkhe yang bebakno o Radhacharan kamio sokpaio. Hwnkhe yangni o je lama, yangni o lama hwnkhe ba yango Bikram Molsom phaiwi oro Radhacharanno hapai mano. Oro wngkha tin mukha, hwnkhe yang kuwari rok thangmani tongo. Yang Naireng kami bo bebak thang manbaio. O thaiono kaisa chini takhukni tini hor thanai bwlwna, tini hor thanaio bike malkhung khokjagwi twlang thangjak sikok rok bai, akol kwrwi rok. Tani bagwi khongnani nangkha, rang ri kwrwini bagwi, naikhe susi yornani, drugs chanani, rang kwrwini bagwi. Swkango se chwng khnamani Kasidaso pas belep seat, rubber scrap seat, pas belep khoka 1200 taka mankha. Aswk bai se kamini lukorok bai swprakjakha manjagwi. Tamo lab wngkha? Tini khe haino hai chwng ma phaiyoka borok ringhorwi, takhuk ko chini ringhorwi bike kwmawi thangkha pho. Hwnkhe tamo khe kwmakha? Aborokno no chwng ground report ni bisingtwi norokno srai srai mangpili phunuknai. Do sagari kisa nini sinimung rwgadi. Hambai media rokno. Ani mung khe Romoni Debbarma. Radhacharan Thakur para ta, ani bo para hwnkhe. Hwnkhe tini ang emni miya horo phaimani hwnkhe nogo phaimani hwnkhe puraino 10ta 11ta hai rok nogo phaikha na, hwnkhe mai twi chai thumani hwnkhe 12ta 12:30 hai rok wngkha na. A time o hwnkhe to cycle tongo, ang nokao no cycle daui lock rok rwui no ani pocket o no chabi khe tong kho tak phano. Regular da nokao mang tong? Regular nokao tono. Kunu wngya ta na? Kunu wngya. Hwnkhe aboni pore tak phungo, mane ang to aichuk bachai rok ani samung ang thango ta. Tam khai? Khaimani hwnkhe to emne samung no khaio. Hwnkhe phone khaio ka borok ano. Je tabuk je ani samung party rok ta. Chwng phaikha norok nwngbo kok sidi hinwi. Hwnkhe ang bachaui brush khainani hinwi dok khulokha hwnkhe no cycle kwrwi kha. Koita o kwrwi kha? Emne ang bachamani hwnkhe to puraino 5:30 hai rok ang sijakha hwnkhe 5:30 ni bisingo sijak phano mobile rok kisa nai charge rok rwui bachakha ta puraino 6ta kasa kasi rok no wngkha na phungni ta. Hwnkhe ang se swkang ama song baba song boyar rok songbo bachajak no. Hwnkhe borok bo saimano ang aichuk rogo no thango hwnwi samungo. Hwnkhe borok khe ano thangkha na hwnwi mane uku khaile cycle nukya ba. Cycle twlangwi thangkha na hwnwi tongmani phung. Hwnkhe jephuru ang Ama songno ringwi swngkha ta, tamo ani cycle biyang thangkha cha hinwi swngmani borok sai khwna rwo ta. Hai ang ba nokno se twlang thangkha, nono se thangkha na hwn tong bwla cha hinwi nokni borok sai khwna rwo ano. Hwnkhe aphuru kheno ang mane chabai maliya, hwnkhe ang haiphano muitu khaikha ta. Tamo ang to lama rogo bo kunu cycle bo tongya miya. Phaikhe se nogo dawi chwrai, tabuk mwnaini chwrai bo tongo. Hwnkhe bono se ang horn rok rwui indicator light rok phunugwi mwnwi ri tono ta nogo phaikhe hwnkhe. Tar mane nwng pala maliya, mane kubun jaga ta tonjak khamu, mane soijo khai maliya. Soi, mane wanai thangkha ta. Tamo ang da lama rogo to tonwi rwjak kha hinwi ang wanai thangkha, hothat chakhe nukya wng thangkha. Je borok rok hwnkhe ba samungo se nokhor khna, cycle twlang jai thangkha na. Samungo thangkha na hinwi tongkha ta, sob somoi se ang to pura no 5ta, 5:30 rok kogwi thang bwla nokni borok bo, mane borok bo sai mano ta. Hwnkhe borok khe hai hinwi uansuk tong phu. Hwnkhe ang phai nukmani hwnkhe cycle se kwrwi kha. Hwnkhe ang tophano chabi rok nai naimani hwnkhe je ang miya ayang phaiwi je suit kanjak, o suit bisingo ani chabi bo tongo. Hwnkhe ang uansukha ta aphuru khe o kwch kwma khna bwle hinwi. Hwnkhe nokni borok sakha cycle se kwrwi kha, sabjani twlang thangkha hinwi hwnkha. Hwnkhe eko mane aphuru khe jotono nok ganani khe dara songrok, chetha songrok, mam koto songrok phai nai phaibaikha. Hwnkhe yang yang thang naikha, khujma yang tongkha ta obono. Khujmaliya. Khe phano mane swngwi twlangma bo kwrwi. Swngwi twlangma bo kwrwi. Haidi hwnkhe chwng nailaigena. Bo jaga ton. Haidi twrwk twrwk. Hwnkhe obo khe iko bini lama. Nini lama bwle na nokni lama? Nok lama. Hwnkhe oro rogo kunu mari de tong? Oro khe kunu mari kwrwi, obo khe. Hwnkhe o gate rok hwnkhe abo phiyok gate hwnkha hwnkhe sojak. Soi tonjak ta. Hwnkhe soi tonmani no borok hor rogo ko duri rok bai khai tonmani. Hwnkhe obo khe duri ta. Duri khai tonmani borok. Tala riya to na? Mane ang to sogwi si rwkha borok sogwi no hapmani khobor ta sajagwi. Tamo bai sokna bo? Obo sokna match ba lighter rok no wngkhna. Lighter rok bai sokna na? Yang taisa camera gana phaigwi phunukgadi. Belai khe uanama singcha iko plastic ni je duri no obo gate khamani. Hwnkhe sogwi kuwi borok lighter ki match rok bai sokna. Hwnkhe hapkha ta. Tar mane oro tala rwjakya, kunu sikol bo rwjakya ni bagwi. Hwnkhe obo mane sokjak, phiyokjak nukha ta. Phiyokjak, eko bai kheno phiyokjak nugo ta. Hwnkhe to horo khe bono sogwi tono, sogwi khawayagwi tono ta. Ari hwnkhe bo jaga bike nailaio gana. Obo hwnkhe bini eko nok lama, yango eko gate ni simi chwng phailaikha, gate ni je duri rok, lailom duri ta, sogwi kuwi twlangwi thangkha. Hwnkhe obo khe bini nok, ekdom oro nok gana gana mamang se, jotono aswk chalna bo ya nok. Hwnkhe oro bo nok khungsa tongo, oro bo nok khungsa tongo, eko ayang bo buini bo tongbaio, jotono se. Hwnkhe biyang oro khe cycle da ta nwng yang twi? Yang twi khe ang cycle damani ta. Hwnkhe jat eko oro khe cycle totono ang. Oro? Kayang ni ayang da nasirwi ton, ayang da nasirwi ton. Ayang nasirwi tono. Yang ni phaikha hwnkhe yang nasikrwi chabi khuluknani swkang je kunu jaga phano wngthung ang, nogo phano wngthung, aro lama o phano wngthung, je kunu jaga phano ang cycle tonkha bolte no cycle lock mang rwi tono. Lock rwjak, tini bo lock rwjak. Lock rwjak ya swngya ta na? Lock rwya, abo wngwi sima yang je kunu any time o ang lock rwya sara cycle tos tonya. Mane ang o gana phano bachai tongthung, jodi ang chabi sokna kwlai khe ang lock rwng chabi sokogo hai ta. Hwnkhe nini uansukmungo tabuk mane bo saborok twlang khna ki parani kebo amchaini mane sijak nukjak nwng sabono cycle rok yapha aborok kisa sanjak. Mane para rogo cycle rok yapharjakmani to sudu nokni borok simi twiyo do. Mane kuno parani borokno hwnphano onyo borokno parani bisingo to onyo borok tongo he da. Amtwi rok kuno ani cycle use khaiya, tamoni bagwi hinkhe nokni borok use khaima sudu se jephuru ang free time tongo aphuru simi se ambo 1 ghonta rok, 1 ghonta rogo simi se borok use khaio. Ani cycle no ta, tamoni bagwi hinkhe ang sob somoi running o tong bwla cycle. Hinkhe aboni bagwi cycle rok mane paimani bwswk balukha? Cycle paimani hinkhe 27 tarik September 2022 abo haino, abo hai kheno ma tongo ang. Tabuk khe 2022 o paimani ta. Hinkhe bosor kai bwswk bisi bwswk? Hinkhe puraino 22, hinkhe 22, 23, 24, 25, tak 26 wngwi tongo, puraino 4 bosor running choli tongo. 4 bosor running. EMI bai paimani ta. Hinkhe bo showroom o nahamani abo? Obo showroom nahamani khe ayango Sengupta dang khamo bojong Agartala o. Agartala, Sengupta Bajaj showroom o ta. Hinkhe kebo da nono o bike malkhung yapha tini kebo nokni borok hai khe ba kubun hai khe ba borok da mane nono gift rwma da naikhe niji sak sak paimani abo? Obo cycle paimani hinkhe to ang no mane aphuru to chini nok rogo bo gari rok kwrwi kho. Mane tom tom ta. Tago tom tom tong khe aphuru rogo to kwrwi hinkhe ba ang no mane tabuk jora rogo hinkhe to thangnani himnani joto jaga no nogo cycle phano tong nango hinwi Ang no kosto khaiwi rang khatiwi paimani ta, kosto khaiwi. Hwnkhe EMI jat painamani ta. Hwnkhe tabuk nini je omo hai kwma thini o kunu thana rogo information rwna rwkha? Thana rogo already nogo tongo twino ang baja khangkhano phone khaikha thana bo. Erpore oro chini uko ta outpost o, Champaknagar outpost o. Hwnkhe oboni pore borok aphuru phone receive khaiya aidoro ba. Hwnkhe ang thangkha, thangwi ah jaga thangwi mane je bong question rok swngmani rok ang sakha. Ani amtwi para ni amtwi khe cycle kwmai thangkha, jatri jatri ugwi thangkha, hwnkhe tak already thana thangwi application bo rwi paijak. Hwnkhe aboni borok bo, chwngbo information khai tongo, rutugwi tong, rutuknai. Ko tabuk borok bo aphuru phone ko bwla, hwnkhe ta chwng tabukno ready wngwi kok bai sinai hinwi kha nogo bo borok staff rok phai thangkha. Khai phai khai thangkha. Hwnkhe tamo borok mane romwi mano no hinwi sala sa? Emne borok kotor sao, nini obo nwngbo chesta khaidi, nini obo to buini ayang Agartala ni borok ba Melaghor ni borok, Bishalgarh ni borok to phaini bono khokpai maya. Khokpaina hwnkhe nini local no wngnai, nini para ni no wngnai ba nini nok gana ni phano wngmano. Norok kisa to jachai nai naidi, amtwi rok sao ta, hwnkhe ma nukjak sijak borok, nukjak sijak borok rok no wngnai hinwi sao ta, hwnkhe ta wanadi manano. Aborok sao ta, hwnkhe borok bo yang yang thana, je bong thana uko tongmani ah jaga rok ukujak pho, hwnkhe ang bo motamuti group rogo rijak tongo, hwnkhe ani je dol driver group tongnai, je ang bai baksa ukui tongnai bongno bebak sahojak. Hwnkhe abono ani mote hwnkhe ba manjak thotok khaibo ma tongo ta. Bike ni bumung khe tamo? Bike hwnkhe Pulsar N160. Oko bini model rok? Model hwnkhe mane abo first model no 2022 no launch wngmani ta. First model Pulsar. First model. N bisingo ta hwnkhe. To pura tabukni mane choli tongmani no kwtal. Choli tongmani, choli tongkho. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung Romoni Debbarma. Ombo kami kwlai? Obo Radhacharan Thakur Para. Block khe? Block Belbari block. Belbari block. Romen na? Romoni. Romoni. Khapangni takhuk tai bukhuk chong Romoni Debbarma bo sak sakni yak yathek kaham bai kosto khlaiwi samung khlaiwi khungsa nogo jekunu apod bipod wngkha hwnkhe malkhung hai khe ba jotono bike rok tongnani nango thanglaisu khlainani bagwi. Obo haini bagwino bo khungsa samung humung tangwi phano bo ajiwi namani bike no. Hwnkhe abo se tabuk imang chawi thango kha, tabuk kwmawi thango kha. O sikok rok, sikok rok hain se guris tong so tabuk. Sabo nogo borok kwrwi, nok tala rwui sabo kwlang, bahai khe habwi mano. Borokni abo khela tabuk. Sapung borok guriwi tongo. Hwnkhe belai kheno uanama singcha. Hwnkhe tabuk omo hai bike khungsa khungsa painani thangkha hwnkhe bwswrok rang mari rok nang, abo norok bo sai mano. Khungsa khungsa bike no painani thangkha hwnkhe bwswk bwswk rang rok tikhlainani nang, bwswk kosto khlainani nang. Aborokno sinani nango. Hwnkhe norok nugwi tongnairok bini bike no boto sai khwnarkha, bomo hai bike bini model rok bwswk nugwi tongkha hwnkhe norok Nokbar News ni mangpilikni je kokduk number rijak tongo, o kokduk twino norok sahodi. Hinkhe ang nono taisa swngphio nwng, nini bike no mane nugwi tongnairok lukurok nugwi tongkha hwnkhe ba sahonani bagwi tamo khe nwng bai sahonai? Abono mane ego tabuk je news channel ni bisingtwino bini aro phano phone khaijak je nugwi tongkha hwnkhe ba saiman tongkha hwnkhe, hwnkhe ani number hwnkhe 8317639016. O number o phano call khaimano norok. 8317639016, obo khe ani number. Hwnkhe abono je nugwi tongnairok kisa sahornani bagwi ang koijago ta lukurokno. Hwnkhe nugwi tongwi nono sahorkha hwnkhe, mankha hwnkhe, nwng borokno tamo bobo hai nini bwkhani tamo khainani muchung? Jodi no ang to kosto khai paimani ba, hwnkhe ani EMI bo painani no thangwi tongkha, tai 2 mas hai se tong su painani, September paina tongmani ta. Hwnkhe abono mankha hwnkhe ba je manwi nugwi ano sahornai, bongno ang khusi khairwnani hinwi uansugwi tongo ta. Amswk bosor kosto khaiwi paiwi EMI suwi phaikha, hwnkhe tak painani jorao se kwmai thangwi manphimani hwnkhe ba khusi khairwnani hinwi uansugwi tongo ta ang. Hwnkhe tabuk o kwmamani bisingo para lama rogo CC camera rok tei tong? Emne singyang rogo hwnkhe to kuno obo hai CCTV camera rok bo kwrwi. Hwnkhe abono ukui maya wng tongkha ta, hwnkhe kaisa digi tongo, ah jaga rogo check khai tongo ta, je tongma jaga rogo. Nini uansukma o ma de manjakno? Ani uansukma jaga hwnkhe manjagan haino ma tongo, tamni bagwi hwnkha khe, ani bwkhao khe ang kwmao hwnwi bo uansukmaya hai wng tongo do. Tamni bagwi hwnkhe yang yang borokno bo joto jaga no sahorjak tongo ang bo. Hwnkhe aboni bagwi ang manan hai hwnwi khakao ta. Jeske phano manai abo hai hwnwi ang uansugwi tongo ta. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng norok khwnai mankha na. Phiyokya. Bo wngkha deska phano romnai joto road gwnangwino yang thangmani bebakno Champaknagar, Bikram Molsom thangmani, hwnkhe yang Kasidas tei je Belbari thangmani laha je tin bupra tongmani, o tin bupra bono joto jagano CC camera tongo. Romnai no romnai. Norok jokhon te manjagwi bujaknani katinani hwnkhe ba norok twrwksa khlaiwi ri rwphaidi bini bike no, hwnkhe norok katinai, kunu mungsa khaiglak. Phiyaba manjagwi thangkha hwnkhe bwswk jora twi opoman wngno, bwswk jora twi bujakno, obo kha siglak. Swtwi kuphurwi da buna hwnkhe mano? Pura ekdom khitar rwnai, ekdom loi sai rinai bono tai abo hai wngya jat khai. Pura khi swtwi pura kuphurwi rwnai na? Manjak khe? Rwnai. Norok khwnai mankha na. Manjak khe swpraknai khi swtwi pura rwcha rwui. Hwnkhe norok obo hai da muchung, twrwk sakha rw phaima da muchung, abo norok uansugwi naidi. Aw, chwng thasingo takhuk Romani Debbarmani je o bike je kwmamani, bini ma phasong obo. Belai khe mokjak. Chaui nungwi totra thangya wng tongbaikha, phung aiwi mwkhang suna bo bor maliya, ha? Mai chana bo bor maliya, mamui bo songjakliya bo nukhungo. Aswk chinta kwlai laikha. Sagradi dara, tamo bo bahai khe kwmakha bike rok? Sabo swkang nukha? Tini aichugo ang 4ta somoi rok tamkhana. Hwnkhe aphuru swtwina bachamani pura bit doga phiyokjak. Hwnkhe tamo wngkhana hwnwi ang uansuk naikha. Hwnkhe musuk rok do yogwi thang twrwng hwnwi musuk nainani musuk bachajak mang. Hwnkhe yang bini bike no khe ang khel khaijakliya. Hwnkhe ang taisa bit naharwi taisa phaima bike nukya. Hwnkhe o bole ai khe se bini samung thanai ba, bini samung thang kona. Abo hai kheno uansuk tongkha ta ang bo. Omo hai khe uansuk tong tikha ta na? Haile bo basa bachaya kho. Olo khe tang Hwnkhe ang taisa thupika, thubui ani bwrwi ani logi sao. Ani bwsa nukphaio, bachai nukphaikha na ta bini bike kwrwikha, "Oi, nwng bike rok nukya da, o swtwini bacha phuru mani nukya." Hai bono bo ang bini jaga samung se thangkha na hinwi uansuk tong le. Hinwi ang uansukha ta. Hwnkhe uansugwi nai bo hai sakha hwnkhe no ang taisa bachai phaiphikha, hwnkhe bachai phai kubuino bike kwrwi. Bike kwrwikha. Ani bwsa phuru khe bachai phaikha ta. Kwmakha sikok rok ni yak. Sikok kwmakha hai ta. Sikok rok ni yak wngkha hai ta. Yak wngkha, ang abo hai mone khaikha ta. Hwnkhe o bike le tamo khe pailaimani? O bike ni obo khub kosto khe paimani no, loan nai se paimani abo. Loan nawi? Loan nawi. Loan rok da paikha? Paiya kho borok loan painani, iko instrument bo tai kisa tongkho. O, bike ni instrument bo tongkho. Loan bo paiya kho? Loan bo paiya kho, soima tongo. Hwnkhe ani o bwsa bui hai khe chalokna mungjago. Hwnkhe samung thangna nango bike rok tabuk koliba. Ai hinwi iko bike pairwma ta loan nawi. Hwnkhe tabuk nwng o bike sikok rokno tam kok sanai? Abono ang khe ba jeto oro nugwi tongkha hwnkhe ba. O lama phano bo phaina phai judi no lachijak nokhla rogo sawi kamnani judi laijak hwnkhe lama rok phano kai phaikhe ba khub chajakma ta hwnkhe ba. Omo hai ta. Twrwk saka yaphar bai. Kintu manjak thangkhe to bo glak hai ta. Bo glak hai. Manjak thangkha. Manjak thangkha hwnkhe abo bipod nongnai. Tam khainai nwng manjak thangkhe? Sikok no tai tam khainai bo hakor da phobjak na phikung da phati abo tam hwn thik tongnai sikok. Thik simna kwrwi ta na? Simna kwrwi. Swpraknai. Abono koimung. Bahai khe bunai bo latha bomti rogwi bunai bo? Latha to abo tam hwn sajenai, rod mankha rod bai phan bujak senai, latha khe latha bai phan bujak senai, amo hai rok ta. Sinijak takhuk bukhuk rok hwnkhe le bunai de? Sinijak phano bo sikok bo tai boro yakarnani abono jodin sinijak phano o lama rogo phano kalang thang tong bo lachijak kha hwnkhe, hwnkhe le kati wano. Nini bumung sadi? Ani bumung khe Mongol Debbarma ta. Para hwnkhe Radhacharan Thakur para, Champa village kwlai ta chini bo. Hambai. Hwnkhe tini mangpili omswk jora twi wng sitwng, nai tongnai rok, obo hai kheno norok comment twi swnghordi, hai khe ba norok nugwi tongkhe ba kok duk twi norok kwrwngdi, Bini bo kokduk number rijak tongo, hwnkhe tei Nokbar News mangpili ni bwkhak twibo kokduk number rijak tongo, norok o kokduk twino norok kwrwngdi. Hwnkhe tinini mangpili komsok jora twi wngthung, nai tongnai rokno jotono hambai, khulumkha.